Helo a chroeso i fideo sy'n mynd i esbonio chi fel i greu codau QR. Cyn mynd ati i greu y cod QR, dwi am ddangos i chi pam efallai byddwch chi'n ystyried creu nhw. Drychwch ar y daflen enghreifftiol hon o'r ysgol ar adnabod tirffurfiau arfordirol. Un tebyg i'r arfer go draddodiadol ar wahân i fe sylwch chi ar y gwaelod fod yna codau QR ar ein daflenni mwyach. Pam o gadewch i fi gael dangos i chi. Dwi'n mynd i lwytho y sgrin iPad o'ch blaenau fan hyn ar y dde, nhw'n i esgus da dyma Dyfais, disgyblion. Maen nhw'n mynd i agor app o'r enw Crafter. Mae hwn yn medru darllen codau QR yn rhad ac yn ddim. Dwi'n nawr yn mynd i sganio un o'r rhain, sy'n gallu bod bach yn lledwyth o'r sgrin, tipyn yn hawsach o bapur, ond newn ni roi cynnig arni, a dyna fe, mae o wedi gweithio'n syth. Dwi'n mynd i glicio ar Go to URL, a sylwch ar beth sy'n ymddangos. A dyma ffotograff rwy wedi tynnu lawr yn Aberporth neu Blaenporth hyd yn oed. Felly, o cod QR yma, a jyst hollt ar bapur sy'n ddiegwyn, dyma beth mae'r plant nawr yn gweld yn ein gwersi. Yn yr un modd, newn ni fynd mas o fyna, a newn ni sganio yr ail cod QR fan hyn. Felly mae'n bosib i ni fynd i ffotograffau o codau QR. Mae hefyd yn bosib i fynd i unrhyw le ar y we, gan gynnwys, os na i glicio'r Go to URL fan hyn, gwefannau hefyd. Dyma ni'n mynd i wefan y Parc Cenedlaethol sy'n rhoi gwaith ymestynol gwych i'n disgyblion ni. Lle sylwch ffotograffau lliw, gwefannau, fideos, unrhyw beth ar y we, quizzes, gallwch chi wneud na drwy ddefnyddio codau QR. Lle dewch i ni gael creu un. Na i cau hwnna lawr am y tro, a fe ewn ni i daflen syml, Wedi, sut mae tonnau'n gallu chwalu clogwyn, a meddyliwch fel sut gallwn plant ni, disgyblion ni, ddeall mwy efallai, yn hytrach na just diagramau neu just geiriau. Dwi'n gweld gweithred hydrolig fan hyn. Dwi'n ni agor YouTube lan, dyna beth sy'n ymlaen i ni fan hyn. Mae yn y sianel gan Ysgol y Preseli. Dyma fideo cyrathiad, neu glicio arno fe. So ni poso hwnna nawr, ond byddai fe'n braf petas ein disgyblion yn gallu gweld hwnna o'i tyflenni nhw, naill ai gartref neu yn yr ysgol. Sy'n syml iawn, dwi'n mynd lan fan hyn, clicio ar copy, neu Ctrl+C, a wedyn dwi'n mynd i wefan o'r enw goqr.me, real syml. Mynd fan hyn, dwi'n mynd i ddewis teipio URL, sylwch hon fan hyn, dwi'n mynd fyna, a wedyn paste, a dyna fe mewn. Dwi wedyn mynd i clicio ar Enter, a sylwch yn syth mae'n creu y cod QR. Yr unig beth sydd angen i fi wneud nawr, dwi'n mynd i copy image, nôl wedyn i'r daflen Wedi, beth dwi am wneud yw i glido fe mewn fan hyn rhywle, paste. Cymryd chydig o eiliadau i lwytho, bydd e nawr yn glido fe mewn. A dyna fe, dwi'n jyst yn mynd i newid yr arddull, fel bod e o flaen y text fyna, newn ni fe'n felly endyn am y tro oherwydd natur beth ni'n neud. Jyst i brofi hynny nawr, na i lwytho yr iPad lan o'ch blaenau chi fan hyn. I chi gael gweld beth sy'n digwydd os ydw i yn sganio i mewn i'r cod QR yma. Felly, yr iPad yn llwytho ar y dde gobeithio. Gofio, rhaid yn fawr yn ddiriadau am hynny. So ni symud yn draw i'r dde rhywfaint a gwneud e rhywfaint yn llai. Dyma ni. Dwi'n ôl yn y Crafter, mae Monkey gael hefyd yr Android sydd yn dda, a dwi'n jyst yn mynd i symud mas o ffordd y cod QR fyna, a wedyn sganio i mewn. Fyna byddai yn mynd i'r watch video, neu open video yn YouTube, beth bynnag i chi'n dymuno, neu watch video, a gyda faith look bydd y fideo yn llwytho. Wrth gwrs, os yw YouTube wedi blocio yn eich ysgol chi fel i ni, byddwch chi yn gadael hwn fel tasg gwaith cartre neu rhywbeth ymestynol iddyn nhw. Iawn, ond y pwynt pwysig yw bod codau QR yn gallu mynd unrhyw le ar y we. Iawn, dwi'n i stopio hwn am y tro, a jyst dangos chi os ydych chi am efallai mynd i unrhyw wefan arall, fel y BBC efallai, os na i roi BBC Wedi mewn am y tro, gweld os erthygl diddorol yn troi lan fan hyn. Dwi'n gobeithio bydd rhywbeth yn troi lan, a bod e'n llwytho.
Dyma nhw wedi llwytho, gallai ddewis unrhyw un o'r rhain. Newn ni honna am y tro. Newn ni agor hwnna, a wedyn lan i'r top, eto mynd i copio hwnna, sa'i nôl i QR code generator i greu un newydd. So sylwch go QR.me, dwi'n mynd i wneud yn URL, glido fe mewn, so right click V, neu right click paste, sorry, neu control V. Dyma'r cod QR newydd, dwi'n mynd i gopio fe, nôl i fy nhaflen waith, ac wrth gwrs gall hwn fod yn screen PowerPoint, gall fod yn slide PowerPoint yn iawn, gall fod yn unrhyw le ydych chi yn eich dosbarth chi, gan gynnwys ar y tiflunydd. So drwchwn ni nawr ar yr iPad, na i fynd nôl i scan with camera, symud sgrin yr iPad allan o'r ffordd, newn ni sganio wedyn i mewn y cod QR newydd, bydd wedyn yn galluogi ni agor go to URL wedyn ni, a fydd hwnna wedyn yn mynd â ni i'r erthygl na. Ond felly, tipyn yn wahanol i jyst gwyn ar bapur a diagramau nawr, mae gennych chi liw, gwaith cyfredol iawn, gwaith mwy cyfredol posib. So dyna codau QR pob hwyl i chi, maen nhw yn ddefnyddiol iawn iawn.